Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamua kadamang do dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangyangata na laus epistel di minggu kantate tanggal 10 Mei 2025 imahata ni Tuhata na tersurat di buku Panguhum bidu 5 ayat sada rodi ayat 12 jala topik ni minggu disi di lehot debata hamu baun ni roha Allah mengaruniakan pertobatan. Hujah hita tapai huti hukma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hatani Tuhata. Dungi marede ma si Debora dohot si Barak anak ni si Abinoam di arina sasadei songonon. Pinuji majahoba ala adong pertugi manguluhon Israel. Ala girgir rohani bangsoi sumiahod dirina. Tangi homa hamua karaja jala tarehon pinggolmu hamua kapartugi. Ahu sadiri tahe naing marede upuji Jahoba. Ahu naing mamiltik parhinaluat di Jahoba debatani Israel. Ali Jahoba uju narwari hosian seir, uju mamulus sosian luat Edom humut tal tanui. Manetehi huhut akka langit dohot akka obun manetekon aek. Malala akka duluk maradupo Jahoba, lausongoni duluk Sinai maradupo Jahoba debatani Israel. Uju diaka ari nisi Samgar anak nisi Anat, uju diaka ari nisi Jael tarulang akka dalan nabulun, jala jolma pardala-dalan mardala siadalan pangaliatan. Hurangan pertugi di Israel, hurangat tongon. Pai mahehe ahu si Debora, hehe au gabe inani Israel. Upilit debata akanai baru do Israel jadi masa ma hamusuo di harbangan nasida. Hapedang adong jupang idau lobu-lobu manang hujur di tonga-tonga ni 40.000 halak Israel. Lomodo rohaku mida akasi pareta Israel dohot mida halak natoropi akan nagirgir sumiahod dirina sian lomona. Puji hamu ma Jahoba. Hamu akan makuduli halode sihapas pili. Hamu akan makuduli palano nauli. Jala hamu akan mardalapat marede mahamu. Sika ni suara ni aka napagulut di labung partuaihan. Dia deho buru-buru nuaing disi aka dengan bahasa ni Jahoba. Dengan bahasa ni partugi di Israel ujuna tuat laho mulitu bahal nabe bangso ni Jahoba marsonak sonang. Tole ali Debora, tole edde hom masada edde hehe maho ali Barak jala tugihon akana tartaban binahemi ali anak nisi Abinoam. Ima hatani Tuhata. Di hamu kadongan saha porsiaon apala topet do turpukon di paubuk tu guarni minggui. Molo ta bereng rupani guarni mingguta ima minggu kantate. Minggu kantate marlapatan edeho kamuma di Jahoba edenai baru. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Nah di enet sian pesalme 10 ayat sade. Hamu kadongan edde dus dui songon ventilasi. Taboto do ventilasi ate. Ima lubang udara di sada-sada bangunan. Jala hira suarong do bangunan rupani na sumber ventilasi. Lapatan na sudi do bangunan na adong ventilasi na. Jadi molo taparrohahon ba dangadong ruangan ni rupani ruangan na tertutup ibana. Ikonarong do ruang ventilasi. Fungsina ima dalam ni alugu sian bagasan bangunani doho siad duru. Jadi keluar masuk udarai.
Asa sehat jala mangulu na tinggal di ruangan ini. Jala molo dang adong ventilasi buido pengap di bagasan bangunan ini, ala dang adong udara. Jala molo dang adong udara na berputar di si, kemungkinan buido gabe so mangulu alias mati ate na di bagasan bangunan ini. Ima fungsi ni ventilasi. Suaksoni do nuaing fungsi ni ede di ngoluta, ima semacam ruang udara lahu papuason na di rohat tei. Ayolo do pojok rohat tau nate, saya songo bendungan na meluap, sahira ay na nanaing tuha rupani, moloso di papuas boydo gabe bolhap, au sugari di sukun, aha mamabahe pojok rohamin na, aha huroha di roham. Tutua lusta boydo marraga mate, adong dui las ni roha, adong juk ni roha, adong muse lungun ni roha. Tui seho malungun, ba totu ba boydo marragam alamat ni lungun ni rohaun. Tang binoto tui se ba na malungun, ati na malungun do tu halek na dau di perjalanan ete, yesoi dau di beri batao. Ati na malungun do tu bapak na naung modingi, setawi rupani naung di kuburani. Ati na malungud do tu geleng na dadau sikola di luar negeri. Ati na malungud do tu suamina na karejo di luar nadau. Dohot aka na asing dope. Jadi boydo godang alamak ni lungun ni rohaon. Moloso di Papuas pakilala ni, pakilala taon boydo gabe masalah di dirina. Dos songon ay na meluap na kining. Idu asa molo tapai hutihut akka edei apakah dia lagu rohani suaksoni nang lagu rohana sudinai sahirana Papuason pakilala adwe rupani parrohau kita ma. Tabuat maju sada contoh rupani ima lagu pok batak na berjudul Satu Kipe Dinipiki. Parrohau kamu ma edeon sahirana curhat do sibahen edeon ate. Dakpola na manggurui na mabahen edehi tarupani daong alai molo taparrohahon memang sehira na curhat do. Yesoi edei gabe semacam pakilalaan na mewakili curahan hati ni akajolma na mengalami si songoni. Taparrohahon ma teks nai. Songo padok ni akana tua-tua tahe pitu batu martidi alai sada do si tahun nadu denin nado. Songo pado niaka na tua-tua tahe pitu batu martidi alai sadado si taon nado dok au anak siaka ngamondo daamo nama te anama dan hindado do tak kaudu nate dungi adong ma anom muse di uduk ni teks nai haulawa mungin. Ima jurupa ni sada contoh. Jadi hirana naik pabuon na awanak siakangan songon ni dok ni hatani na tua-tua pitu batu martidi sada dosi tahun na duk huroha sahira alaibana anak siakangan ni batotu baibana dotong di dok na matianama. Dungi muse adong madisi hata-hatana haulawamu. Jadi melungu ni bana masih holi bana naik pajupang dohot amung na naung modingi. Gabe sahira na di panguli bana muse rupani naung modingi. Ima juga ada contoh suaksoni do nang akka edde rohani termasuk akka edde na di buku edde teh. Tapapuas do disiragam ni akka pakilala ata. Adong dui las ni roha, isarana buku de oparastur plimate, marulupulup to diki. Buasa marulupulup to dina. Batutu ala naung ditubus Yesus ibana. Las rohana rupani. Jadi di Papuas las ni rohanai na di bagasar rohanai marhite-hite edde. Idu asa molo taedehon edeon ba memang kon lebih semangat do unang luyu-luyu ate guarrape naung marulup-ulup todina todita ala naung ditubus Yesus sita
Adong do ribu kwede na marisihon pos ni roha, lungun ni roha, habuk ni roha doho takapakilalan na asing dope tertuang dia ke ede. Jadi doho notama ede ima dalata papuason na di roha. Lau songoni manuaing na taida di baga sa turpukon, maredde do si Debora do si Barak anak ni si Abinoami di arina sasadai di dok. Laho papuason na di roha na sida. Aha huroha na masa. Aha huroha di bagasan roha na sida. Las rohani si Debora ala adong dope partugi nara manguluhon Israel. Molo di hata Indonesia di dok, ada pahlawan-pahlawan di Israel yang siap berperang. Las rohani si Debora doho si Barak siala girgir rohani bangsoi sumea hodirina. Karena bangsa itu mau dan rela menawarkan dirinya dengan sukarela. Om masada nama ngojar rohani si Debora gabe memuji-muji Jehovah. Jadi lasni rohanai ulup-ulup nai di papuas ibana marhite na maredde. Maredde ma inebana rupani. Mungkin di zaman ni si Debora dak piga be na olo sumiaho dirina manang na olo rupani sukarela volunteer laho manguluhon Israel. Dak piga be na olo tenaga sukarelawan ngasi gajio bisudiru pani mulai stila nuaing didok mai wanipiro nunga transaksional bisudi alai ala adong na olo sumiaho diri na manguluhon hala Israel ima na mabahen si Barak manang si Debora marlas ni roha jala di papuas ibana mai marhite na marete molosongon guarni minggui markantate ma ibana markantate manasida mangedehon sada edde na ibaru di Jehovah markantate do muse si Debora do si Barak si ala dinggan basa ni Jehovah tu bangsoi ido didok dia 10 sade dinggan basa ni Jehovah ima di padonganion dohot panarihonon ni Jehovah di halak Israel atik perupani dangapala secara gamblangi didok alemolo tajaha di ayat tulu dohot tu ayat na mangihuti takas doi didok. Pinoma na dua umma na mangojar rohani si Debora dohot si Barak maredde di Jehovah mangedehon habal gaun ni Jehovah. Hama kadongan saha porsiaun dosong si Debora dohot si Barak di bagasa trupukon na maredde do na sida upuji pasangap debata siala pabahenan dohot habal gaun ni Tuhani di papuas na sida pakilalaan nai marhite-hite edde nai suaksoni do nang hita maredde mahita makatidakon habal gaun doho pabahenan ni debata di nguluta dakso hati dakonota te nabinahin di Jehovah di ngulutaon nungata dok nakin edde sadasarana dui papuason manang pabuahon na di rohata. Dia deidu hita pabuahon las ni rohata tutuhani. Dia deidu hita pabuahon pangiduata tutuhani. Dia deidu hita pabotohon pakirimot tutuhani. Laus dia deidu hita pabuahon lungun ni rohata. Pabuahon dosata hahurangata. Ingot aka edde pengakuan dosai. Laus di edeidu hita muse maka tidakon pabahenan ni Jehovah. Jadi molo tarisihi sada-sada aka buku edetai ba memang aka pakilala attabe. Pakilalaan naguklas ni roha mungkin ju ni roha arsa ni roha lungun ni roha dohot aka na asing. Atong molo ido situhuni edde huria basa sitong na dang buhi hita hape marmeam-meam doh margay na maredeyate. Unang be say tabigi di do akadongan to hema asal mamarede na rupa ni. Jadi asal mamarede. Alay mo luta sadari do natutuhani pakatidak konota papuas so pakilala ata di pabahenan ni Tuhani di nguluta do edei badang mungkin gabe asal-asalan ati tutuhani. Masa asal-asalan tutuhani. Ido nuaing hina argani kantatei rupani. Mungkin dakta terjemaho ni secara harapia. Alay molo didok kantate edeho kamu di Jehovah eddenai baru nani dok nai ima pakatidak konotei pengakuatei.
dada edde na baru dicipta rupa ni daong. Pangedde honotai, pakatidak honotai, pengakuatai, ido na ikosay toktong ibaru. Buasa, ala gudang pasu-pasu ni debatata jalo, songon na jinalo ni si Debora doho si Barak, nang hala Israel. Di hati dakon nasida, tuhatai marhiti-hiti, paredeon nasida. Gabe dia rahon si Debora, hala Israel, beta, tole marede, inna ibana. Laos jowido arahanido nuaing nang tuhita di dok. Tole, edehom masada, edde. Marede mahita, maka tidakon pabahenan ni debata di bagasan nguluta. Amen, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, say paurat tomay di bagasan rohana mibi. Asa di perbiho katami, parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.